¿Sabías que en la naturaleza existen zombies reales? No es ciencia ficción. El hongo Opiocordyceps infecta hormigas, controlando su cerebro y forzándolas a escalar plantas, donde mueren y el hongo brota de sus cabezas. La avispa Dinocampus coccinella inyecta un huevo en una mariquita. La larva se alimenta de ella, controlando sus movimientos hasta que la mariquita muere. El percebe rizocéfalo parásita al cangrejo oveja, transformándolo en una hembra para proteger sus huevos. Estos fenómenos nos muestran cómo la naturaleza puede ser tan aterradora como fascinante. No olvides seguirnos para más contenido fascinante sobre la naturaleza.